Te āhua nei kei te tere whakamua te tau kaikai i waenganui i te wahapū o Tāmaki Makaurau me te uepū kaimahi moana ki Moana Aio. Kua whakaae te wahapū ki te utu i ngā kaimahi mō ngā wiki i porotū ai rātou. I kōrero mātou ki tētahi o ngā kaimahi i te rangi nei, hei tāna ahakoa he ahunga tērā ki te pai, ko te tino hiahia kia hoki atu ki te mahi. Kotahi noa tō rātou hiahia. Kia hoki atu mātou ki te mahi, ā, i runga anō i ngā, i te kirimana, ā, kātahi anō ka mutu. I a rātou e tatari ana mō tērā, kua whakatauhia e te Kōti Mahi kia utua e te Wāpu o Tāmaki Makaurau inā kaimahi nei mō tērā wiki tae noa mai ki tēnei rā. He āhuatanga pai e anga whakamua ana, nā reira, kei te pai rawa. Ahakoa tērā, kei te tāwewe tonu ō rātou tūranga mahi. Kāore anō te kōti kia whakatauhia āhea rātou ka hoki ki te mahi. Whai muri mai i te tono a te wāpu kia rakaina nā kaimahi uniana ki waho hei te marama e tū mai nei. Kāre mātou i te tino hiahia kia, kia pē, kia whakarerekētia. He pai tonu ki a mātou wēnā tūmomo āhuatanga o tā mātou kirimana, kia, kia waiho noa atu, kia, kia hoki atu ki te mahi. E rua wiki ki muri i kōrero mātou ki a Wirihana Takuira me tōna whānau, i taua wā he uaua ki a ia me tōna whānau te kore mahi, ā, nā wai i hē, ka hē kē atu. Kei te tāwēwē tonu wēnā kōrero. Hei te Rāmere ka hoki anō te uniana ki mua i te aroaro o te Kōti Mahi. Ko te whakapae ā tōna wā tonu ka puta te whakatau, mēnā rānei ka āhei rātou te hoki anō ki te mahi. Rāpaera Tawhai, Te Karere.